Чӑваш Ен ертӳҫи халӑх пуҫарӑвӗпе ӗҫлекен программа пирки калакан хушу кӑларни ял сӑн-сӑпатне улӑштарма май парать. Нумай районта ҫак ҫӗнӗлӗхе ӑнӑҫлӑ пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Республикӑра кӑҫал та ку енӗпе тимлӗҫ. Ҫак кунсенче Чӑваш Ен ертӳлӗхӗн ларӑвӗнче 457 проектпа ӗҫлемеллине палӑртрӗҫ. Такӑр ҫул е ача-пӑча лапамӗ, шкул ҫулне ҫитменнисем валли ушкӑн е урамсенчи ҫутӑ. Ялта мӗн кирлине халӑх хӑй татса парать. Такӑр ҫулшӑн ял ҫынни тем пек савӑнать. Ку енпе 151 проект пурнӑҫа кӗртмелле. Культура тытӑмне вӑйлатассипе 28 вырӑнта тимлӗҫ. Пӗчӗккисен ыйтӑвне те мала кӑлараҫҫӗ ҫитӗннисем. Кӑҫал тата 34 ялта ача-пӑчана выляма ҫӗнӗ лапам пулмалла. Уявсем вӑхӑтӗнче канмалли вырӑнсем хатӗрлеме 31 ялта палӑртнӑ. Унсӑр пуҫне ял ҫыннине ҫӑвасене йӗркене кӗртесси те шухӑшлаттарать. Ку ыйтупа 53 вырӑнта ӗҫлӗҫ. Пӗлтӗр ҫулталӑк вӗҫӗнче республикӑра ҫине тӑрса хытӑ каяша халӑхран илсе тухассипе тимлеме пуҫларӗҫ. Кӑҫал пурнӑҫламалли 457 проектран 160-шӗ коммуналлӑ хуҫалӑх ыйтӑвӗпе ҫыхӑннӑ пулсан, вӗсенчен 98-шӗ шӑпах хытӑ каяша турттарассине йӗркене кӗртесси пирки. Ку ыйтӑва уҫӑмлатсан пин ытла вырӑнта контейнер лапамӗ пулмалла. Ял ҫыннин, районпа республика нухрачӗ. Пур проекта та ҫак укҫапа пурнӑҫлаҫҫӗ. Чӑваш Ен хыснинче ку ӗҫсем валли 209 миллион тенкӗ ытла хывса хӑварнӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.